Jongsi komane e-rickshaw kenamji pu matha-ikbom pulo tangte nanglitum e-rickshaw labangke namnepin pen nanglitum akejoi long-ikji. Kosonsi labangso e-rickshaw kejoi pen kelongpon-ikji ma, laso aputhak pini laso video along nanglitum aphan ethe thini alam nangthan pachinipon-ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel na anta subscribe-re lang pulote nanglitum subscribe-iknon, lapen video sitame nanglitum share-pon-iknon. Tangte non pathek pen kosonsi e-rickshaw akejoi pen kelongji ma, laso aputhak ethe thini alam langponlonang lapen chethanponlonang. Tangte non chethanponlonang kosonsi free mate akejoi pen e-rickshaw kelongji ma, mate e-rickshaw scheme kosonsi ke-apply nangji ma, laso aputhak non angton details labangso alo alongsi dolo, lasi labangso alo along ketok pen, ketok an ason len ilitum non chethanponlonang lapen langponlonang. Lapen la Government of Assam nanglitum thekponlongpo, Department of Industry lapen Commerce lapen Free E-Rickshaw Scheme 2025 lo. The Assam Government, the Government of Assam under its Electric Vehicle Policy 2021 and Associated Welfare Board and Integrated Scheme for the Distribution and Subsidies of Electric Rickshaw across the state in 2025. The programs aim to promote eco-friendly mobility, empower self-employment, and support economically weaker and minority communities. Lapen labangso scheme labangke Government of Assam ahin pensi alanglitum paklangpon-iklo lapen under Electric Vehicle Policy ateng penlo. Lapen alanglitum labangso scheme labangke e-rickshaw dei mate tomtom ta pupon, lapen moped lahini ason alanglitum kejoi pen dak pipon-ikpo. Lapen kelongdunji labangke la minority communities atum mate economically weaker dei, economically weaker pulo tangte la kedukdet atum mate kesungdet atum si labangso scheme ali abang longdun-ikpo. Lapen non angton details puthot langponthulonang. Scheme amen labangke free mate subsidy e-rickshaw distribution lo. Lapen implementing departments labangke dak Industries and Commerce Department lapen Minorities Development Board, Social Welfare Department. Lapen subsidy mate benefit labangke up to 30,000 incentive under Assam EV policy, 100% subsidy for selected beneficiaries. Categories, beneficiary categories labangke economically weaker lapen minorities lapen different ability person atum si labangso scheme ali abangke longdun-ikpo. Lapen objective labangke lasonlo, encourage clean transport and self-employment through electric vehicle. Lapen distribution district kedamtang labangke Darrang lapen Udalguri, Dibrugarh, Kokrajhar, lason thakthak kaprek kaprek dak area along alanglitum mate district along sitame pipon-iklo. Lapen labangso e-rickshaw ali jongsi cho-endun-ikji pulote kosonsi ke-apply nangji ma, laso aputhak sitame neli nanglitum aphan nangthan pachinipon-ikpo. Nanglitum jongsi apply dunji pulote permanent resident of Assam nangpo lapen belongs to special beneficiary categories mate economically weaker lapen minority lapen different ability. Mate komane akeng kaheno lason amek kave, kave mane isi do isi ave jo lahai atum sitame longdun-ikpo lapen kedukdet, keboidet abangphu atum sitame labangso ali abangke longdun-ikpo puta ladak abangke tokponlo. Lapen must possess the valid driving license for e-rickshaw operator mate operation lapen valid dak driving license sitame do nangji pusi tokponlo. Lapen applicant should not have the previously availing similar to government assistance for commercial vehicle. Mate hala ke-apply dunvekji abangphu sitame alanglitum kedamtang ahut apply dundedet nangpo, mate ke-apply tang kalidet nangpo, kelong tang kalidet nangpo. Lapen lason thakthak scheme penang an do Assam along, halahai scheme along sitame alanglitum kelongdun tang pulo tangte labangso scheme along abangke alanglitum jokdun longlelo. Lasi ke-apply nangji koson ma pulo tangte alanglitum form abangke pipon-ikpo. Form kepiponji labangke lasonlo, kaprek kaprek district along alanglitum pale-ikpo laso form abang. Lapen form along sitame serial number do-ikji, halaso form labangke xerox sitame un-e lapen print out sitame un-e. Hadak a code number do thaiji, halaso form nanglitum longdun pulo tangte, jongsi nanglitum area along jongsi form longledet pulote nanglitum Guwahati an damsi office along nanglitum humri dam ik nangpo, hadak pen nanglitum form abang nanglodun ikpo. Form anam labangke akejoi lo. Sika isi ta nanglitum pinangne form anam abangke. Nanglitum halaso form labangke fill up nangpo. Fill up det pen aphi puthot nanglitum online nanglitum fill up, apply thu nangpo. Laso form a-number nanglitum la online form fill up ahut sitame berdun nangji kenangsot lo, lapen documents nanglitum la ke-apply ahut labangke ajat a-documents sitame nanglitum, mate Aadhaar card isi pilote choklo, ajat documents nangnelo. Lapen apply det pen aphi jongsi nanglitum beneficiary list along jongsi nanglitum amen do pulo tangte, nanglitum halaso ahut abangke documents verification aphan nanglitum documents abangke pon nangji. Documents kepon nangji labangke ID proof, Aadhaar card, voter ID lahai abang pon nangpo, lapen income certificate halaso ahut nanglitum kipidun nangji kenangsot lo, lapen driving license tame kedo nangji kenangsot lo, lapen photo heihui sitame nanglitum along do nangpo. Lapen nanglitum konatsi labangso form kelongji ma pulo tangte district office mate development board office Guwahati along dam nangpo. Hadak sitame nanglitum longpon ikji, kali pulote nanglitum area jongsi district office lapen development board lahai office do pulo tangte lahai office along nanglitum humri dam pen halaso form abangke nanglitum endam ik nangpo. Lapen nanglitum jongsi contact ikji pulote dak contact information ta do, laso address along damlote nanglitum longdam ikji. Lapen non nanglitum dak screen along ketheklongbom labangso PDF labangke mate labangso lo labangke government ahin pen le kapeklang pon abangke kali sitame, nanglitum matha tahai, lahai ke isi kachobai kachongthui pusitame nanglitum matha tahai, lasi non neli nanglitum aphan full a-proof la a-video labangke nanglitum aphan neli non nangpeklang pon ikpo. Nanglitum laso video labangke langlo pulote labangke nanglitum chini pon ikpo. চৰকাৰৰ ভাষিক সংখ্যালঘু উন্নয়ন বৰ্ডৰ ফালৰ পৰা আমি বিভিন্ন সময়ত আমি বহুত ধৰণৰ কাৰ্যসূচী কৰি আহিছোঁ আৰু যিসকল আমাৰ বেনিফিচিয়াৰী আছে, সময় সময়ত আমি যেনে ফিল্টাৰ দিয়া, প্ৰেছাৰ কুকাৰ দিছোঁ আমি। যোৱা বছৰ আমি বহুত, গোটেই অসমত আমি ই ৰিক্সা দিলোঁ। এই বছৰো আমি আকৌ ই ৰিক্সা দিয়াৰ প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ হৈছে আৰু গোটেই অসমত য'ত য'ত ভাষিক সংখ্যালঘু মেজৰিটি অঞ্চলবিলাকত আছে, তাতে আমি এটা কোটা ফিক্স কৰি দিছোঁ যে কিমান ক'ত ই ৰিক্সা যাব আৰু সেই হিচাপত আমি ফৰ্ম ৰিলিজ কৰিছোঁ। কাৰণ যোৱা বছৰ যেতিয়া ই ৰিক্সা বিতৰণ কৰা হৈছিল, সেই সময়ত বহুতে গম পোৱা নাছিলে। আমি পেপাৰত আমি এডভাৰটাইজমেণ্ট দিওঁ বা ধৰক অনলাইন ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন হয়, কিন্তু যিসকল দুখীয়া মানুহ তেওঁলোকে কেতিয়াবা গম নাপায়। সেইকাৰণে আমি এটা নতুন পদ্ধতি আৰম্ভ কৰিছোঁ। আমি এইবাৰ আমি এই ফৰ্মটো আমি বনাই দিছোঁ। এই ফৰ্মটো ফিল আপ কৰিব আৰু ফৰ্মৰ লগতে ইয়াত এটা কোড নম্বৰ আছে। এই কোড নম্বৰটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট। এই কোড নম্বৰ বেচিছত অনলাইন আকৌ এপ্লাই কৰিব। অনলাইনটো খুলিব আপোনাৰ 1 ডিচেম্বৰৰ পৰা 30 ডিচেম্বৰলৈ আৰু ফৰ্ম বিতৰণটো হ'ব একদম 30 নৱেম্বৰলৈ তেওঁলোকে ফৰ্ম ল'ব পাৰিব আৰু ফিল আপ কৰিব পাৰিব। অনলাইন ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন যেতিয়া কৰিব, এটা কথা মনত ৰাখিব লাগিব যে ইয়াতে কোড নম্বৰ যিটো দিয়া আছে, এপ্লিকেশ্যন যিটো কোড নম্বৰ, এই কোড নম্বৰটো অন্তৰ্ভুক্ত কৰিলে তেতিয়াহ'লে তেওঁৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনটো কমপ্লিট হ'ব। এই ফৰ্মৰ মাধ্যমত আমি দুটা বস্তু দি আছোঁ, এটা হৈছে ই ৰিক্সা আৰু এটা হৈছে মপেড। কিন্তু এজন ব্যক্তি এটা আইটেমক চিলেক্ট কৰিব পাৰিব, হয় তেখেত ই ৰিক্সা চিলেক্ট কৰিব পাৰিব অথবা মপেড চিলেক্ট কৰিব পাৰিব। দ্বিতীয়টো হৈছে এই ফৰ্মটো টোটেলি বিনামূলীয়া, কোনো পইচা দিব নালাগে। যেতিয়া অনলাইন ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনো কৰিব তেতিয়াও কোনো পইচা দিব নালাগে আৰু আমি যিটো ই ৰিক্সা চিলেক্টেড বেনিফিচিয়াৰীসকলক দিম সেইটো টোটেলি বিনা পইচাত হ'ব, এক পইচা কাৰো দিব নালাগে। আৰু কোনো ধৰণৰ ইনকাম চাৰ্টিফিকেট বনাব নালাগে, কোনো ধৰণৰ ডকুমেণ্টছ নালাগে, accept form fill up কৰি আধাৰ কাৰ্ডৰ জেৰক্সটো দিব, অনলাইন যেতিয়া কৰিব সেইটো আপলোড কৰি দিব আৰু যেতিয়া চিলেক্টেড হৈ যাব, এজন ব্যক্তি যেতিয়া চিলেক্টেড হৈ যাব ই ৰিক্সা পাবৰ কাৰণে বা মপেড পাবৰ কাৰণে, তেতিয়া তেখেত তেওঁৰ income certificate produce কৰিব লাগিব, তেখেতৰ ডিটেইল যিটো অৰিজিনেল ডকুমেণ্টছ সেইটো কৰিব লাগিব। সেই ডকুমেণ্টছবিলাক যদি ঠিক থাকে তেখেত পাই যাব। তেতিয়া যদি ডকুমেণ্টছত কিবা গণ্ডগোল থাকে তেতিয়াহ'লে next selected person তেওঁ পাই যাব। সেইকাৰণে মই ভাবোঁ এটা ভাল স্কিম এটা আহিছে আৰু সকলো ৰাইজক জনোৱাৰ কাৰণে আমি এইখিনি ফৰ্ম বনাইছোঁ আৰু ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনৰ কাম ইতিমধ্যে আৰম্ভ হৈছে। আমি গোটেই অসমত আমি ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰি আছোঁ। যিসকল ইণ্টাৰেষ্টেড, 25 বছৰৰ পৰা 50 বছৰৰ ভিতৰত যিসকল ইণ্টাৰেষ্টেড, যিসকলে নিজে হয়তো মপেড চলায় বা নিজে হয়তো ই ৰিক্সা চলায়, তেওঁলোকে এপ্লাই কৰিব। আৰু চিন্স এই ই ৰিক্সাটো টোটেলি বিনামূলীয়া, কোনো পইচা লোৱা নহ'ব, তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে এইটো বিক্ৰী কৰিব নোৱাৰে। 3 বছৰৰ কাৰণে তেওঁলোকে বিক্ৰী কৰিব নোৱাৰিব, তেওঁলোকে লিজতো দিব নোৱাৰিব, নিজে চলাব লাগিব। আৰু যিসকলে নকৰিব, তেতিয়াহ'লে কিন্তু আকৌ আইনী প্ৰক্ৰিয়াত হয়তো তাতে একশ্যনো ল'ব, সেইটো দিয়া আছে। সেইকাৰণে মনত ৰাখিব, যেতিয়া এপ্লিকেশ্যন ফৰ্মটো পাব, তাৰ পিছফালে ইয়াতে গোটেই গাইডলাইনটো দিয়া আছে। ভালকে গাইডলাইনটো পঢ়ি পেলাই যদি এপ্লাই কৰে, মোৰ এটা ধাৰণা, ফৰ্ম তেতিয়া ৰিজেক্ট নহয়। ফৰ্মটো এভেইলেবল হৈ আছে বৰ্তমান? ফৰ্ম এভেইলেবল হৈ আছে আৰু যদি আমাৰ অফিচৰ পৰা ডাইৰেক্টলি ল'ব বিচাৰে গুৱাহাটীত, তাৰ পৰাও ল'ব পাৰিব। আমাৰ যি অফিচ ষ্টাফ আছে, তেওঁলোকে কণ্টেক্ট কৰিব পাৰিব, বা আমি বিভিন্ন ঠাইত আমি আমাৰ ব্যৱস্থা কৰি আছোঁ, মানে পৌঁচাই দিয়াৰ কাৰণে। কিন্তু এটা কথা মনত ৰাখিব, এই ফৰ্মটো জেৰক্স কৰিব নোৱাৰে, ফটোকপি কৰিব নোৱাৰে আৰু এই ফৰ্মটো টোটেলি বিনামূলীয়া। Nanglitum theklongji, video along kopipi asonsi kipu pon ma, lapen kosonson a-process ma nanglitum thek pon long ikpo, lapen ke-apply kecheng ponji labangke non kevangji December pensi cheng pon ikpo, lapen form sitame December achiklo si ron pon ikpo, lapen last date labangke December 30 ansi alanglitum last date labangke pathek pon iklo. Lasi komat ma atumsi nanglitum kejokdun ikji ma labangke nanglitum labangso comment box along tok pen than pachini pon iknon. Lapen official update jongsi neli puthot longthulo pulo tangte neli nanglitum aphan laso YouTube channel along video semar pen nangvanpi thu ikpo. Lasi nanglitum laso YouTube channel labangke subscribe iknon lapen video sitame nanglitum share iknon. Tangte pini a-video along abangke la-anchotlo, lasi domi thakmi kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli pen kardom.